nazionale dell'Istituto di Ricerca Brasmedia e Scenari incaricato da Trenitalia effettuerà alcune brevi interviste per un'indagine di mercato. Trenitalia ringrazia per la collaborazione.